Baba wethu engcwele, Baba wethu nomusa, egameni lika Jesu, siyabonga for this wonderful morning. We thank you for this time of learning and opportunity ukuhlangana to fellowship in your word. Siyabonga umbuso wakho omisiwe ey'nhliziyweni zethu naphakade. We bless you for blessing us with the spirit that you have given us in redemption. Father, we declare that we are the product of your fulfilled promises. We thank you for the gift of righteousness, isipho sokulunga, isipho somusa. We are rooted and found in you. We thank you for the Spirit that is articulating your wisdom through the vessels of our being. We thank you for this oneness, unity, and union in you. Your finished work isiphelelisa kuwe, Moya loyingcwele. Your finished work isenza sibe uwe. We are formed in your image. Egameni lika Jesu. We thank you. We thank you, Lord. We declare that your word will be uttered with boldness and accuracy in this hour. Egameni lika Jesu. We believe ukuthi uMoya oyingcwele uzosisiza, will take toll, will take the lead during this teaching at the exposition of your word. We know for the fact ukuthi indwangu iyasuswa, the veil is removed, the burden of ignorance is disengaged, dismantled and destroyed to your glory. Egameni lika Jesu. Siyabonga, Baba wethu loyingcwele. Hence we can never worship you ekungazini, in ignorance in this generation. We bless you for the completed and finished revelation knowledge, sambulo sabapostoli. We thank you ukuthi siyakwazi ukuthi siparticipate. We thank you ukuthi siyakwazi ukuthi sibe involved. We have the ability to understand it as it is influencing our lives, impacting our worldview. Egameni lika Jesu. Hence, our understanding is empowering us to be bold to defend the gospel. Egameni lika Jesu. We declare, Baba wethu loyingcwele, we declare ukuthi we are delivered from the hands of wicked men, for not all men are of faith. Dear Father, uma sihlangana kanjena, we submit our teachable spirit in this hour that your word may have free course in our lives. We give you all the honor, the praise, the glory, egameni lika Jesu, and we thank you for the answered prayers that men and women of God, amadoda egameni lika Jesu namadodakazi afinyelela eqinisweni elipheleleyo, and that the revelation knowledge is growing big in our hearts. Kule class leli is growing big even to those our fellow brothers and sisters okuzokwenzeka bahlangane nale mfundiso, nalezifundiso later on. Egameni lika Jesu, our authority, the office that is above all principalities and powers, all the honor, the praise, the glory belongs to you in Jesus' mighty name. Hallelujah. Siyabingelela bazalwane, asithathe leli thuba sibingelele ekuseni wonke umuntu okhona la kule platform, the Revelation of Jesus Christ, the group of the Revelation of Jesus Christ group esinayo, na wonke umuntu that will happen to listen to our teachings. Hallelujah. All the positions are acknowledged, bazalwane, egameni lika Jesu. All the positions are acknowledged: the bishops, the pastors, the apostles, evangelists, the pastors and teachers, zonke iy'khundla zenu noma phinaphi la enikhona. Sithi nje good morning, good afternoon, good day, good night, kuzoya nokuthi-ke nilalela nini le teaching. Sithi asibuye-ke bazalwane, sithi asibuye-ke the beef of a quick summary. Into kuyaye ingasabi yi-summary ngoba kuyaye kube yi-full teaching in Zulu, ngoba ngaleyana niyalwazi udaba, bazalwane. To God be glory. Hallelujah. We praise him, we praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Let us get going, bazalwane. Let us get going, let us get ready. Wonke umuntu athathe ipeni lakhe, athathe i-notebook yakhe, athathe iBhayibheli uma likhona eduze. Those that have digital Bibles bathathe wona as we gonna be unpacking the scripture njengoba siyaye sihlale senza. To God be glory. Hallelujah. We praise the Lord, bazalwane. Sibhekile last time intensely, sibheka incwadi yabase-Efesu, saphinde sabheka incwadi kaTimothy. Angisazishongo kodwa ke you know the story, niyalazi izwe. Pastor Fano is my name from the New Creation International Ministry. We are here ke bazalwane to declare the good news, the news of the kingdom egameni likaJesu, indaba zombuso kaNkulunkulu. And this is what we are basically called to do egameni likaJesu. Abapostoli, the foundational apostoli, abapostoli bebandla lokuqala, first century church, bawenzile ke kakhulu umsebenzi bazalwane. They did a lot of work in terms of building the church, and thina umsebenzi wami mina nawe ukuthi sibizele abantu kulokhu okwakhiweyo, sibizele abantu on the fully finished kingdom of God, sibizele abantu on the spiritual house of the Lord. Yabona, when you build the house, uyayakha indlu, uyakhe indlu, uyakhe indlu, but mangabe usuyiqedile indlu and then you are entitled to tabernacle endlini, you are bound to tabernacle endlini, kufanele uhlale endlini and enjoy the benefits of this newly built house egameni likaJesu. So as God through the foundational apostles bakhile the spiritual house of the Lord, athi umprofeti Zachariah, indoda ogama layo iGaja will build the temple of the Lord. Indoda ogama layo iGaja uyokwakha ithempeli likaNkulunkulu. Hallelujah, to God be glory. So it is Jesus ke owakhe ithempeli likaNkulunkulu through the foundational apostle. Uma ngabe ebanika the commandment, the great commandment, the great commission lapha in the book of Matthew chapter number 28 and Mark chapter number 16, uthi ke hambani niye ezizweni zonke, nishumayele leli vangeli, nibabhabhadise egameni likaYise nelendodana likaMoya oNgcwele, and lo nginani kuze kube sekupheleni kwezwe. Uthi ke in the book of Mark, hambani nishumayele leli vangeli kuyona yonke imvelo, lowo okholwayo abhajadiswe uyakusindiswa, lowo ongakholwayo she will be damned or will be damned forever. Uthi ke these signs shall follow them, lezi impawu ke ziyobalandela, bayokhipha amadimoni, bayokhuluma ngezilimi ezintsha. Ekhuluma ke nabafundi bakhe the 12. Hallelujah, to God be glory. Ekhuluma, was it the 11? I think it was 11 because uJudas was no more, and bamkhethile uMathiya after sebehlangene laphaya eJerusalem. Hallelujah. So ke ekhuluma nabo, ebanika the great commandment ezweni lonke ke nakuyo yonke imvelo. Sikushilo ke lokhu many a times ukuthi ke uIsrael loya, uIsrael loya uJesu ayekhuluma ngawo, ekhuluma nabafundi bakhe ukuthi abahambe baqinisekise ukuthi bashumayela this gospel of the kingdom kuyona yonke imvelo, this gospel of the kingdom kuzona zonke izizwe, zona zonke izizwe, the 12 tribes of Israel, izizwe eziyishumi nambili zika-Israel. Hallelujah, to God be glory. And then the end will come, ukuphela kwesikhathi kuyofika. Hallelujah, to God be glory. I think by now sesiyazi ukuthi sithini uma sikhuluma ngokuphela kwesikhathi, sesiyazi ukuthi sithini uma ngabe sikhuluma ngokuphela komhlaba. UJesu awayengasho ukuphela komhlaba o-physical, uJesu wayengasho ukuphela komhlaba, the universe, kodwa uJesu wayekhuluma specifically nga the 12 tribes zika-Israel ayesuka okanye okwakuyizizwe ezayiqhamuka kumadodana awu-12, ayishumi nambili kaJakobe. Hallelujah, to God be glory bazalwane. So the end will come. The end of what? The end of age, the end of the world, the end of the world ababephila kulo, umhlaba ababephila kuwo kwakufanele uphele, the end of time, the end of the old covenant, ukuphela kwesivumelwano esidala, ngoba phela bazalwane mina nawe sikwi-covenant that is everlasting, sikwi-covenant that is never ending, sikwi-covenant that lasts forever. I-covenant entsha, i-covenant le engapheli, ayina countdown, it is counting on and on and on, but i-covenant endala. Immediately uma kuthiwa mase kufika isikhathi esipheleleyo, uNkulunkulu uthuma indodana ezelwe ngowesifazane phansi komthetho ukukhulula labo ababe phansi komthetho. Lesikhathi indodana iqhamuka through the womb of Mary, ilapho khona kwaqala khona i-countdown ye-old covenant, ilapho khona kwaqala khona ukuthi-ke i-covenant endala, isivumelwano esidala, sesincishelwa, sesiphelelwa zinsuku. Hallelujah, to God be glory. Are we communicating, bazalwane? Hallelujah, we praise the Lord, we praise him, bazalwane. So sitheke sibhekile deeply incwadi yabase-Efesu nencwadi kaTimothy, lapho khona uPaul ebekhulekela ibandla lase-Efesu, ekhulekela ibandla lase-Efesu, ethi-ke kwangazathi-ke, bazalwane, uNkulunkulu ongubaba wenkosi yethu uJesu anganikeza umoya wokuhlakanipha ngesambulo sakhe, amehlo enu evuleke, amehlo enu may be enlightened because of what? Amehlo enu evuleke ukuze niqonde ithemba lakhe lokunibiza, ukuze niqonde the hope of his calling. Amehlo enu athi masevulekile aqonde ngesambulo sakhe ukuthi unibizeleni. Hallelujah, are we still together, bazalwane? He says laphaya kuleli bandla uPaul uthi ngesambulo ke semfihlakalo enginikwe sona, isambulo semfihlakalo enginikwe sona, mangazathi manisifunda ni understand, mangazathi manisifunda niqonde imfihlakalo kaKristu, bazalwane, imfihlakalo engekaKristu, niqonde imfihla yabona imfihlakalo, mystery and mysterious. Imfihlakalo yilokhu okudinga ukuthi kuchazwe ukuze umuntu akuqonde, kodwa mysterious into enga-understandeki nje, mysterious into ongeyiqonde. Uzozwa abantu bethi uNkulunkulu is mysterious, angeke uzomqonde. The Bible, the 66 books of the Bible zimchaza kahle kakhulu uNkulunkulu, bazalwane. Yes, singeke ngamqonde from Genesis to Malachi, ingakho ekhuluma ngemfihlo, ngemfihlakalo ke uPaul lapha. But mawuchecka ke the epistles, the books of the New Testament, ilapho ke zichaza khona uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ubezifihlile konke lokhu, bemchaza through the figures, shadows, types lapha from Genesis to Malachi. Kodwa yafika indodana, uthi uJohn siyazi ukuthi indodana kaNkulunkulu ifikile and ifikele ukuthi so that simazi uNkulunkulu. 1 John 5:20, for we know that the Son of God has come to do what? Ukuzosinika ukuqonda, to give us an understanding so that we may know him, so that singamqonda kangcono uNkulunkulu. Indodana ke, ngamanye amagama uJesu, hallelujah, to God be glory, uJesu is the explanation of God, uJesu is the description of God, uJesu uchaza uNkulunkulu. When you see Jesus appearing on earth, when you see Jesus being the child of Mary, efika ezelwe uMary, yazi ukuthi that is the explanation of God, that is the footprint of God. Hallelujah, we praise him, bazalwane. So uJesu akazile ukuzokhulumela uNkulunkulu, kodwa uJesu uNkulunkulu eyikhulumela yena enyameni. To God be glory. Are we communicating, bazalwane? uJesu is God who became a man to save man. uNkulunkulu lona okhetha ukuba inyama ukuze ayisindise, asindise abantu. Hallelujah, to God be glory. Uthi-ke uPaul laphaya in the book of Ephesians, ekhuluma nale bandla lase-Efesu, uthi ukuze niqonde imfihlakalo eyenziwe kimi okanye eyambulwe kimi, haleluya, imfihlakalo eyambulwe kimi, ukuthi niyiqonde le mfihlakalo ngoKristu yambuliwe kimi. Uthi-ke manje ibingambulwanga kubantwana babantu ezizukulwaneni ey'ndlule. Yini-ke le mfihlakalo? Le mfihlakalo, uthi-ke, abezizwe nawu sebeyizindlalifa, haleluya, sebezindlalifa kanye nabahlanganyeli esethembisweni, haleluya, to God be glory, in Christ ngevangeli. Haleluya, are we communicating, bazalwane? Uyakhulekela ke ibandla lapha uPaul encwadini yabase-Efesu chapter number 1 ukuthi be-understande lemfihlakalo ukuthi cha, akusekho mJuda manje, akusekho mGreek manje, kodwa. Bobabili sebene access, bobabili sebenendlela yokungena kubaba ngomoya loyingcwele. Hallelujah. Why now sebenendlela yokungena? Because the partition, udonga obelahlukanisa, the dividing wall, isibhidliziwe. Udonga belihlukanisa the Gentiles, udonga belihlukanisa the Jews, abezizwe namaJuda, seluhlukanisiwe. Yini lolu donga? Udonga umthetho, umthetho oabolishwe, umthetho obethelwe enyameni noKristu esiphambanweni. Are we communicating, bazalwane? Are we still good up until that far? So ngithi ke mina bekufanele kube inyama, bekufanele uNkulunkulu abe inyama ukuze address the issues zenyama. Hallelujah. Are we following, bazalwane? Bekufanele uNkulunkulu eze enyameni ukuze a-address the issues, izinto zenyama, address the issues zenyama, bazalwane. Are we communicating? So ibandla ke la empowerishwa, ibandla lanikezwa amandla ngezipho ukuthi lifunction. Ngike ngasho ngathi Jesus was building the church through the foundational apostle. Ibandla lanikwa amandla, izipho zikamoya, ukuthi lifunctione emzimbeni wenkosi yethu uJesu. So lezi zipho zenze ibandla ke ukuthi likhule ebunyeni, likhule ekukholweni, zenze ibandla ukuthi likhule, lifinyelele ebudodeni obuphelele. So ngoba ukuqonda isambulo by the foundational apostle, ngabapostoli bebandla lokuqala, ukuqonda isambulo kwenze ibandla lakhula from ebunganeni laya ebudodeni. Hallelujah, to God be glory. Are we still together, bazalwane? So uJesu ke lo owayesebenza nebandla, uJesu ke lo wayesebenza nebandla, eligeza, elihlambulula, lirike iBhayibheli, eligeza ngesigezo samanzi okuyizwi, ngoba mangabe ligeza ngesigezo samanzi okuyizwi, ilesikhathi ke ibandla lithola isambulo, ilesikhathi ke ibandla linikezwa isambulo, linikwa abapostoli. Ibandla lokuqala linikwa isambulo ngabapostoli. Ngamagama, lesikhathi i-revelation knowledge kept on unfolding, linikwa isambulo kwi-transition period. Yilapho ibandla laligezwa khona, yilapho ibandla lalihlanzwa khona, ibandla laligezwa khona ngesigezo samanzi okuyizwi, bazalwane, ngoba uJesu wayefuna ukuzinikeza ibandla elinenkazimulo, ibandla elingenambimbi nasihla, ibandla elingasoleki, bazalwane. This is what we went through last time. So lento ke iyenze abazalwane nemphakathi ngalesi sikhathi sebandla lokuqala basebenza behamba othandweni likaNkuluNkulu, ngoba bese bezazi bona ukuthi bangobani in Christ. Sibona ke uPaul eaddressa abashadileyo, eaddressa amadoda namakhosikazi wawo, ethi ke abesifazane mabathobe enkosini, ethi amadoda awathande omkabo. Hallelujah, to God be glory. That is Ephesians chapter number 1, chapter number 5, ethi njengalokhu kunjalo enkosini. Ngamanye amagama, uKristu ulithandile ibandla. Ngamanye amagama, ibandla kufanele ngabe liyamthobela uKristu. So abashadileyo ke, ngamanye amagama, the mirror abazibuka kuyo, especially uma bekholwa, yilokhu okwenziwe uKristu ekwenza ebandleni, yilokhu okwenziwa ibandla likwenza kuKristu. uKristu ethanda ibandla, wazinikela ngenxa yalo. IBhayibheli ke walihlanza ngesigezo samanzi okuyizwi. Ngamanye amagama, umuntu oyindoda kufanele anourishe, kufanele anakekele owakhe owesifazane, kanti futhi at the same time lo wesifazane ebeseyathoba kulo amshadileyo. Haleluya. I-imagery le yomshado esetshenziswa uPaul ebonisa uthando olutshengiswe uNkulunkulu ngoKristu Jesu, ebonisa uthando olutshengiswe uJesu ebandleni. To God be glory. Hallelujah. Are we teaching, bazalwane? So ke thina abashadileyo, thina abashadikazi, la esizibuka khona, ngamanye amagama, we learn from Christ, sifunda kuKristu umsebenzi awenze ebandleni, ebese ibandla kufanele limthobele uKristu. Hallelujah, to God be glory. Limthobele uKristu. So i-image le, i-metaphor le, i-figure of speech le yomshado esetshenziswa uPaul usebenzisa kwabashadileyo, ethi masibheke kuKristu njengalokhu ekwenzile ebandleni. Siyafunda futhi ngochapter uchapter bani was it, chapter number 5, ekhuluma ngabantwana ukuthi abathobele abazali. Abantwana abathobele abazali, nabazali bangabathukuthelisi abantwana. Uthi-ke izisebenzi mazihloniphe abanikazi bazo, mazihloniphe their masters, must submit to their masters. Usethi-ke ekugcineni laphaya ku-chapter number 6, bazalwane, I'm just wrapping quickly the book of Ephesians. Usethi-ke ekugcineni laphaya ku-chapter number 6, usethi qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Haleluya. Qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Utshela ibandla lapha, uthi asilwi negazi nenyama, kodwa silwa nabaphathi. Hey, hallelujah, that is Paul for you. Silwa nabaphathi ey'ndaweni ey'phakemeyo zobumnyama, silwa nabaphathi balomhlaba ey'ndaweni ey'phakemeyo zobumnyama. Qinani enkosini namandla ayo amakhulu. Usethi-ke fakani, let me quickly go there, bazalwane. Hallelujah, to God be glory. Chapter number 6, verse, the book of Ephesians chapter number 6, verse number 11. Hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane, ngokuba asibambene negazi nenyama, kodwa sibambene nembuso namandla nababusi bezwe balobu bumnyama nabawomoya bobubi emkhathini. Ngakho-ke hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu, nibe namandla okuzabalaza ngosuku olubi, nalapho senifeze konke nime. Ngakho yimani izinkalo zenu ziboshiwe ngeqiniso, nifake isivikelo sesifuba sokulunga, izinyawo zigqokisiwe ukulungela ukukho ukushumayela ivangeli lokuthula. Ngakho-ke nithathe isihlangu senu sokholo, niyakuba namandla okucima ngaso yonke imicibisholo evuthayo yomubi. Namukele futhi isigqoko sensimbi, isigqoko sensindiso, nenkemba kamoya yezwi likaNkulunkulu. Hallelujah, to God be glory. UPaul ke la eyala ibandla laseEfesu, uthi okokugcina thathani isihlangu senu sokukholwa. Amanye amagama, ivangeli iyona nto eyayizolekelela labazalwane, because phela this was during the persecution, this was during the tribulations. Lana thina esithi siyakuwo ama tribulations in 2026. Hallelujah, to God be glory. Thathani isihlangu senu sokukholwa. Ivangeli ilona okuyiyona eliyonenza lime, ilona eliyonenza nime ngosuku kuze kube usuku lokugcina, because they had to continue preaching the gospel in the midst of the tribulations ababe kuwo, in the midst of i-persecution, ukuhlukunyezwa nokubulawa kwabo ababekuko. Usethi ke asilwi negazi nenyama, kodwa silwa nababusi bemoya endaweni ephakeme kulesikhathi. Sasho ke many a times ukuthi uma esho kanjalo, ethi endaweni ephakemeyo, ukhuluma ngeJerusalem. That is in the book of Micah. Stay iBhayibheli, bazalwane, alizichaze lona, asilivumele lizichaze lona. Endaweni eyiphakemeyo, iBhayibheli makhuluma ngey'ndawo ephakemeyo likhuluma ngeJerusalem. Uzoyithola leyo in the book of Micah, bazalwane. Sikushilo-ke lokhu many a times. Njengoba ngisho-ke, this was during persecution, isikhathi behlukunyezwa, so bekufanele-ke through all the challenges ababedlula kuzona bethathe ivangeli, bethathe isiqoko sokukholwa, bethathe ivangeli nezwi likaNkulunkulu eliyinkemba. Haleluya. Uthi-ke uPaul kuTimothy, funda ndodana, khuthazela, ukuze uzoba isisebenzi esingenamahloni, isisebenzi esaba kahle izwi likaNkulunkulu. Are you still following, bazalwane? Ngigoqa inkulumo ya last time here. Usethi ungafani nalabo. Hallelujah, to God be glory. That is Second Timothy, angithi? Ungafani nalabo, verse number, what verse is this? Verse number 15. Yes. Khuthalela ukuba uziveze uthembekile kuNkulunkulu, isisebenzi esingenamahloni esiqondisa kahle izwi likaNkulunkulu, kepha ukukhuluma kwezokuyize ukugweme. Timothy, yezwa, my son, khuluma kwezokuyize ukugweme, ngokuba bayakuqhubekela phambili ekungamesabeni uNkulunkulu, nezwi labo liyakubhibha njengesilonda esibhucukayo. Abaphakathi kwabo uHimenewu noFilet, abadukileyo mayelana neqiniso lokuthi ukuvuka kwabafileyo sekudlulile, bechitha ukukholwa kwaba, nezwi labo liyakubhibha njengesilonda esibhucukayo. Their word will eat as doth a canker. Yabona isilonda esibhucukayo, yabona, how do I explain this? Isilonda esibhucukayo. Yinto nje, even if when you look at it, bazalwane, uyabona, ubuka ngalelo so lelo lokuthi yo, waze walimala kabuhlungu umuntu. So there will be a shame upon these people, oHimenayo noPhiletus. They will be ashamed. Their word, izwi labo liyobhibha njengesilonda esibhucuka, ethi liyobhibha, because they were still going to the end of the old covenant. They were still going to the end of the old covenant in AD 70. So uPaul ukhuluma ngenkathi ezayo la during the time of writing. Uthi ke balahlekile, badukile mayelana nokuvuka, bathi ukuvuka sekudlulile, kanti ukuvuka akukandluli, bachitha ukukholwa kwabaningi. So ke sishilo ukuthi why esho kanje many a times, bazalwane. Ngicela ungabuyele emumva. Abahamba nathi series to series, clip to clip, baya understand ukuthi ngithini. Siyichazile leyo in the past 2 3 sessions. Hallelujah. Are we together, bazalwane? Ku chapter number 3 ke la ku Second Timothy, uthi Paul, kwazi lokhu, my son, you must know this, kepha yazi lokhu ukuthi eyinsukwini zokugcina kuza kuvela izikhathi ezinzima, perilous time. Insuku zokugcina kuzovela izikhathi ezinzima. Uthi in the last days perilous time shall come. Eyinsukwini zokugcina kuzokuvela izikhathi ezinzima, perilous times in the last days. Perilous time, izikhathi ezinzima, last days, insuku zokugcina. uPaul ukhuluma ngeyinsuku zokugcina. Hallelujah. Akasho u2026. We praise the Lord. Uthi ngoba abantu baza kuba ngabayithandayo, nabathanda izimali, nabazigabisayo, nabazidlayo, nabahlambalazayo, nabangalaleli abazali, nabangabongiyo, nabahlazisayo. Yes, lokho kuyenzeka namanje, kodwa iy'nsuku zokugcina, iy'khathi ey'nzima ayekhuluma ngazo uPaul akusizo lezi. Into ecommon esiyibonayo la yiyo le ayishoyo ukuthi abangalaleli, abahlazisayo, abangabongiyo. Yes, kuyenzeka nalokho, kodwa iy'nsuku zokugcina siyazi ukuthi usho ziphi, angisho? Hallelujah, to God be glory. Uthi nabangenaluthando, nabangahlebi, nabangenaluthando, sorry, nabahlebi, nabangazithibi, nabangenabumnene, nabangathandi okuhle, nabakhapheli, nabamawala, nabakhukhumele, bezikhukhumeza, nabathanda injabulo nokuthanda nabathanda injabulo kunokuthanda uNkulunkulu. Hallelujah. Kuyenzeka lokho, kuyenzeka, but ngifisa sibambe the perilous times in the last days, ukuthi ubekhuluma ngani lapha uPaul. Nalokhu kuyenzeka. Ingakho ke sithi eBhayibhelini kunama general statement, eBhayibhelini kunama general statement, kunama statements futhi are specific to the audience okwakukhulunywa ngayo. Njengamanje la uPaul ukhuluma noTimothy, ekhuluma khona ukuthi akaqaphele ngoba izikhathi zokugcina vele kuyovela ikhathi eyinzima ey'khathini zokugcina. Useyayibala-ke lezi zinto ayibalayo. Hallelujah, to God be glory. Uthi nabanesimo sokumesaba uNkulunkulu, kepha amandla akho bewakhipha, labo ke wobagwema. Hallelujah, to God be glory. Nabanesimo sokumesaba uNkulunkulu, amandla akho, uthi balekela, uthi baleka kulabo abafana nalabo, having a form of godliness but denying the power of. Yabona, bayangabaza amandla kaNkulunkulu, kodwa uma ubabuka bayathembisa. Hallelujah. Uthi baleka ke kulabantu abanjalo. To God be glory. We praise the Lord, bazalwane. We praise the Lord. Ku verse number 7 uthi befunda njalo, kepha, hey, my goodness me, kepha bengeke bakwazi ukufika ekulazini iqiniso. Befunda njalo, kodwa ngeke bakwazi ukufinyelela ekulazini iqiniso. Sithe kunama general statements, kunama statements that are specific to the audience. Now befunda njalo, bengafinyeleli kodwa futhi ekulazini iqiniso. Nalokho kuyenzeka today, and people will be boastful, besichomele ngokuthi bona, mina I know the whole letter of Jubilees, iphi incwadi ka-Enoch, this and that from the Bible. Mina ngiyalazi iBhayibheli from Genesis to the book of Revelation. Uthi befunda njalo, kodwa bengafinyeleli ekulazeni iqiniso. Kuyenzeka namanje, kodwa this is not the last days. Yebo, ikhathi enzima, the times might be perilous, ikhathi enzima, kodwa this is not the last days. Befunda njalo uPaul ekhuluma ngento eyayizokwenzeka during the transition period. Listen to this. Verse number 8 uthi, njengoJane noJambre babemelana noMose, kanjalo nalabo bemelana neqiniso, abantu abonakele ingqondo, abehluleka enkolweni. Janes noJambre bemelene noMoses. Ukumelana noMoses, they were opposing the scriptures, they were opposing imbhalo kaMoses, uJanes benoJambre. Are we communicating, bazalwane? We praise the Lord, bazalwane. So uthi kodwa ngeke beqhubekele phambili, ngeke beqhubekele phambili. Now usethi kuPaul kuTimothy, kepha wena walandela isifundiso sami nokuziphatha nomgomo nenkolo nokubheka kade nothando nokubekezela. Walandela nje isifundiso sami, waziphatha nomgomo nenkolo, wabheka kade. Hallelujah, to God be glory. Nokuzingelwa nenhlupheko ke ezangehlele eAntioch naseKhoniyo naseListra, ukuzingelwa kunje ngakhuthazela. Ngamanye amagama uthi uNkulunkulu wangikhulula ekuzingelweni kwami eAntioch nase-Iconium naseListra, wangikhulula uNkulunkulu ekuzingelweni kwami okunjalo. Hallelujah. So yebo ke, bonke abathanda ukuhamba ngokumesaba uNkulunkulu uKristu Jesu bayakuzingelwa, nawe ke uyokuzingelwa, kodwa khuthazela, the Lord will deliver you. uPaul ekhuluma no Timothy. Hallelujah, to God be glory. uPaul ekhuluma no Timothy uthi ku verse number 14, kepha ke wena yima kulokho okufundile nowaqiniseka kukho, wazi ukuthi ukufunde kobani. Yabona, njengoba you have followed my doctrine, usilandelile isifundiso sami, yima-ke kukho, uwazi ukuthi ukufunde kobani leyo nto leyo, lokho okufundile nokwaziyo, Timothy. Uverse number 15 and 16, nokuthi kusukela ebuntwaneni wazi imibhalo engcwele enamandla okuhlakaniphisa kube yinsindiso ngokukholwa kuJesu Kristu. Yonke imibhalo iphefumulelwe uNkulunkulu, ilungele ukufundisa nokusola nokuqondisa nokuyala ekulungeni, ukuze umuntu aphelele, aphelelisiswe yonke imisebenzi emihle. Uthi ku verse number 8 kuno James noJambres abamelana noMoses. Now uma ukhuluma ngoMoses, sithe ukhuluma ngembhalo. Hallelujah, to God the glory. Uthi from ebuntwaneni bakho, from ebunganeni bakho, ku early stages in the faith, wazi imbhalo engcwele, ukuthi ke imbhalo iyona kuphela engokusindiswa okutholakala ekukholweni kuJesu. Haleluya. Njengoba iphefumulelwe uNkulunkulu, and mayiphefumulelwe uNkulunkulu kanje, ikulungele ukufundisa, ikulungele ukusola, ikulungele nokuqondisa nokuyala ekulungeni. Ngamanye amagama, kusekuchazweni kwembhalo, kusekuchazweni kwama-scriptures lapho khona isifundiso sitholakala khona. Are we together, bazalwane? Lapho imibhalo ichazwe kahle khona ngendlela ofanele ichazwe ngayo, lapho imibhalo i-explainwe khona ngendlela ofanele explainwe ngayo, yilapho okususelwa khona isifundiso sikaJesu. Haleluya. Ngamanye amagama, isambulo from embhalweni ukuthi kusolwe ngaso. We praise the Lord, bazalwane. Ukuthi kusolwe ngaso, isambulo siyakulungela ukufundisa, siyalungela ukusola, sola umuntu okholwayo endleleni, and siqondisa nokuyala ekulungeni. Kusho ukuthini ke lento? uNkulunkulu unikile isipho somusa sokuthethelelwa kwezono. uNkulunkulu unikile isipho sokulunga kumuntu, kodwa umuntu ongenaso isambulo, lezi zinto lezi uyoyigeja, bazalwane. Are we together? Uyoyigeja lezi zinto lezi. Usethi ke ukwazi isambulo nokuqonda ukwambulwa kwembhalo, ukwazi isambulo nokuqonda ukwambulwa kwembhalo, umuntu uyapheleliswa okanye iyapheleliswa yonke imisebenzi yakhe. Ngenxa nje yokwazi isambulo, ngenxa nje yokuqonda imibhalo echaziweyo, imisebenzi yomuntu iyapheleliswa. Hallelujah, to God be glory. This is why ke uTimothy kwakubalekile ukuthi agxile lapha ya emfundisweni zikaPaul, emfundisweni za the foundational apostles. Hallelujah. So ngamanye amagama ke, uma singafuni ukuzibandakanya, singafuni ukuparticipate in the already revealed revelation knowledge, esambulweni esikhona vele by the foundational apostle, sincisha ibandla ukuthi lipheleliswe emsebenzini yonke emihle. Are we communicating, bazali? Sincisha ibandla ukuthi lipheleliswe emsebenzini yonke, hallelujah, emihle kaNkuluNkulu. To God be glory. We praise the Lord, bazalwane. So yingakho ke sithi asiqhubeke nale topic ethi ukuze nazi, ngoba sifuna ukuqonda ilanguage, sifuna ukuqonda ulimi lwale foundational apostle. Hallelujah. Are we still together, bazalwane? Yingakho ke sithi asiqhubeke nayo njengoba sengiyindlalele kanje. Ngifisa ke sibheke ukuthi uthini uPeter lapha ya ku verse number 18. Peter wokuqala, bazalwane, Peter wokuqala uchapter 1, verse number 18 to 20. Uverse number 18 uthi, "Nazi ukuthi anihlengwanga ekuhambeni kwenu okuyize enakunikezwa ngoyihle ngezinto ezibhubhayo, isiliva negolide." Nazi ukuthi anihlengwanga ekuhambeni kwenu okuyize enakunikezwa ngoyise ey'ntweni ey'bhubhayo, okuyisiliva negolide, kodwa ngegazi. Nina-ke nihlengwe ngegazi elinqabileyo likaKristu, kungathi elewundlu elingenacala, elingenabala. Hallelujah. To God be glory. We praise him. Owaziwa phakade izwe lingakasekelwa. Lo Jesu kogazi lakhe elinihlengileyo waziwa phakade izwe lingakasekelwa, wabonakaliswa ngezikhathi zokugcina ngenxa yenu, wabonakaliswa ngezikhathi zokugcina ngenxa yenu. Uma ngabe uJesu wabonakaliswa ngezikhathi zokugcina, uma ngabe uJesu wabonakaliswa ngezikhathi zokugcina, manje ngo-2026 ubonakaliswa kanjani? Uzalwa nini uJesu namhlanje ngo-2026, uma sithi u-2026 iy'khathi zokugcina? Bazalwane, iclear lento ukuthi uJesu wafika ngey'khathi zokugcina. Iclear throughout the scripture ukuthi uJesu wafika ngey'khathi zokugcina, owabonakaliswa ngey'khathi zokugcina ngenxa yini. UPeter lo ekhuluma nebandla lokuqala. Iclear, bazalwane, ukuthi singeke ngayibone lento. So wathunyelwa indodana, yathunyelwa indodana ngey'khathi zokugcina, kodwa futhi yayizokuza. Hallelujah, to God be glory. Uthini manje ubaba Ntuli? Kwathunyelwa indodana ngey'khathi zokugcina, kodwa futhi yayizokuza. Zonke izinto zenzeke ngey'khathi zokugcina, zonke izinto zenzeke ngey'khathi zokugcina, but he was about to come at the end of the last times. Wafika ngey'khathi zokugcina last time, kodwa futhi wayezoza ngey'khathi at the end of the last times. Asibheke uverse 21, bazalwane, khona la kuPeter. To God be glory. Enikholwa nguNkulunkulu ngaye, lo Jesu obonakaliswe ngekhathi zokugcina, enikholwa nguNkulunkulu ngaye, owamvusa kwabafileyo nowamnika inkazimulo, ukuze ukukholwa kwenu kube nethemba kuNkulunkulu, ukukholwa kwenu kube nethemba kuNkulunkulu, that your faith and hope might be in God. Enikholwa uNkulunkulu ngaye. Bazalwane, icebo likaNkulunkulu lelo ukuthi abantu bakholwe nguye. Angithi uthi wamvusa kwabafileyo. Remember, imessage ebikhulunywa lapha during the transition period ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo ngosuku lwesithathu. Wayeshunyayelwa njengolibo lokuqala kwabavukileyo, the first fruit. I-message of the transition ukuthi wafa, wambelwa, wavuka, wafa, wambelwa, wavuka. Kholwani ukuze izono zenu ziyokuhlengwa. That is the language of the foundational apostle, bazalwane. Wamvusa kwabafileyo, wamnikeza inkazimulo. Sithe last time, iyiphi lenkazimulo ayeyifuna? He was going to be restored back to where he was with the Father, inkazimulo ayenayo umhlaba ungakasekelwa. Yiphi le nkazimulo? Oneness, unity and union with the Father. Yiyo phela le ayikhulekele lapha ku-chapter 17 encwadini kaJohn. Yiyo la ikhulekele lapha ku-chapter 17 encwadini kaJohn. And also uMoya oyiNgcwele ulethwe ngaye. This was his glory, inkazimulo yakhe le, ukulethwa koMoya oyiNgcwele, ulethwa kumuntu ngalesi sikhathi. UMoya oyiNgcwele ulethwe ngaye, uMoya oyiNgcwele ulethwe ngaye, iyona nkazimulo ayikhulekelayo lapha kuma gospel. Iyakubaba uyothumela omunye umduduzi kini, uyothatha kimi anazise konke. Hallelujah, to God be glory. So uthi uPeter, ukuze ukukholwa kwenu nethemba lenu libe kuNkulunkulu. In that time ukukholwa kwabo nethemba lali kuNkulunkulu, ukukholwa kwabo nethemba lali kuNkulunkulu. They still had faith. That was the hope in God. Uthi umbhalo wamaHebrews uthi ukukholwa kuqinisekisa ngezinto ezethenjwayo. Hallelujah. Must I go there, bazalwane, so that ingakhuluma ukuthanda kwami? Hebrews chapter 11. Hallelujah. Are you still blessed egameni lika Jesu? Kepha ukukholwa kuqinisekiswa ngezinto ezithenjwayo, kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. Umbhalo wamaHebrews ekhuluma nebandla. We praise the Lord, bazalwane. Kholwa, ukukholwa kuqinisekisa ngezinto ezethenjwayo, kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo, ukuze ukukholwa kwenu nethemba kube kuNkulunkulu. Ukukholwa kwabo kwangagcwalisiwe, bazalwane. Are we teaching? Ukukholwa kwabo kwangagcwalisiwe, kodwa futhi mawubheka ke in this time, 2026, ukukholwa kwethu is the fulfillment. Hallelujah, to God be glory. Are we still together, bazalwane? Did I not jump? Nisahambisana nami? So thina siphila ezethembisweni zikaNkulunkulu ezigcwalisiweyo. We praise the Lord, bazalwane. Ukuvuka kukaJesu kwabafileyo kwenza ukukholwa kwabo kuNkulunkulu kube yisiqinisekiso sezinto ezingabonwayo nezinto ezazethenjwa ngalesi sikhathi. Ukuvuka kukaJesu was a stamp that enhanced their faith in God. Ngamanye amagama, bona njengoba sebembonile uJesu evuka kwabafileyo, lento yenza babe nokushisekela, babe nesiqinisekiso sokuthi impela impela lokhu athe uzokugcwalisa, uzokugcwalisa. We praise the Lord. Uzokugcwalisa ikuphi? Azokugcwalisa ukubuya kwakhe. We praise the Lord, bazalwane. Ingakho phela ekuvukeni kwakhe, ingakho ekuvukeni kwakhe wathululela umoya wakhe phezu kwayo yonke inyama. Thululela umoya wakhe phezu kwayo yonke inyama kwakuqinisekisa ukukholwa kwabo kuze kube sekupheleni, kuze kube sekugcwaliseni kwezinto zonke. Are we communicating, bazalwane? We praise the Lord, bazalwane. Kwakuyini ithemba labo? Ithemba labo kwakubuya kukaJesu. Ithemba labo kwakubuya kukaJesu kuleya generation. Remember, sithe ngey'khathi zokugcina ubonakalisiwe as the child of Mary through the womb of Mary. Wabonakaliswa ngey'khathi zokugcina, kodwa futhi wayezoza ekupheleni kwey'khathi zokugcina. Are we communicating, bazalwane? Are we good? Wayezoza ey'khathini, ekupheleni kwey'khathi zokugcina. Wabonakaliswa ngey'khathi zokugcina. At the end of those last times, last days, wayezobonakaliswa. We bless the Lord, bazalwane. Wayezokuza rather. Hallelujah, to God be glory. So ithi ke indaba ku-Philippians chapter number 2, uverse number 1, verse number 9 to 11. We praise the Lord, bazalwane. The book of Philippians 2, Philippians 2 verse 9, verse 9 to 11. Alright, verse number 9. Ngalokho uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu kwawo wonke amagama. uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu kwawo wonke amagama. That is his glorification. Ukukhazimula kwakhe lokho. That is when he was restored to the former glory which he had with the Yabona uJesu, uma sisindiswa, semukela uJesu njengenkosi nomsindisi, we are being restored to the former glory ayenayo noNkulunkulu. Sibuyeliswa enkazimulweni, inkazimulo ukuba munye kanye noNkulunkulu. In the spirit, bazalwane, I need to be clear that in the spirit, uma semukela uJesu njengenkosi nomsindisi, sithola leya nkazimulo uJesu ayenayo noNkulunkulu before ephuma ezweni kamoya ezweni lenyama, before ezalwa uMary. Yikho phela ikhulekela ku chapter 17, the book of John, ethi nginika leyo nkazimulo owawunginike yona before umhlaba ungakasekela. To God be glory. Wamphakamisa, and mayemphakamisa, i-glorification. Ingakho uma ngabe kufika those two, the Gentiles, befika u-Andrew noPhilip, bethi bacela ukubona uJesu, athi uJesu no, batshele ukuthi i-hour, ihora lokukhazimulwa, ukhazimuliswa indodana yomuntu selifikile. Amanye amagama, the restoration kaJesu noNkulunkulu emoyeni munye isifikile. And laba bezizwe ababekhalela ukumbona, they need not to worry now anymore, any longer, because njengoba isifikile inkazimulo yokuthi abuyele lapha ekhona kubaba, isingeyawo wonke umuntu. Are we communicating, bazalwane? Isingeyawo wonke umuntu. To God be glory. Verse number 10: ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini, abasemhlabeni, nawo abaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo kuyise. Haleluya! Zivuma ukuthi uJesu Nkosi, Jesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo kuyise. Bazalwane, ubaba uyayithanda indodana, ubaba uyayithanda indodana, uyinikeza igunya namandla nokwahlulela. Lokho igunya namandla nokwahlulela kwakuzokwenzeka ngo-AD 70, uma sekuphela izikhathi zokugcina, ekupheleni kwezikhathi zokugcina. Ubaba uyayithanda indodana, uyinika igunya namandla. Ikhona kuJohn number 5, uverse number 25 to 27. Uthi uJesu, ngiyanitshela, ihora liyeza, and kahle kahle limanje, lapho khona abafileyo, sasho last time sathi abafileyo babefile kwi-covenant endala, lapho khona abafileyo bezolizwa izwi lendodana, and mabelizwa bazophila. Ngamanye amagama, mabezwa izwi lendodana lishunyayelwa kwi-covenant, esikhathi se-covenant, ngey'nsuku zokugcina, covenant endala, babeyophila. Uthi njengalokhu babe nokuphila, unikile indodana ukuphila. Haleluya! And wamnika igunya namandla okwahlulela ngoba eyindodana yomuntu. Now kuthiwa ke zonke izilimi ziyovuma, zonke izilimi shall confess. This is judgment, bazalwane, eyayizokuza kwi-covenant endala. I-covenant endala yayizojajwa. This is the judgment eyayizokuzwa kwi-covenant endala. Zonke izilimi ziyokuvuma, onke amadolo ayokhothama, aguqe, awasezulwini, awasemhlabeni, ngaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Into le eyayizokwenzeka ngo-AD 70, ngoba during his life ministry uJesu eshumayela, akusiwo wonke amadolo aguqayo kuye. During his life ministry uJesu eshumayela, akusizo zonke izilimi ezamvumayo. Otherwise kuba onke amadolo aguqa asezulwini, emhlabeni, nasemhlabeni ngaphansi, nezilimi zonke zavuma, kwangafanele bembulale. Hallelujah! Are we communicating, bazalwane? We praise the Lord, we praise the Lord. Bazalwane, let us allow the scripture to interpret the scripture. Let us not impose our minds into the scripture. Let us not impose our experience into the scripture. Let us not impose our nuances into the scripture. Asingafaki ukwazi kwethu embhalweni, kodwa asivumele imbhalo ichaze yona, bazalwane. To God be glory. Asivumele imbhalo izisho yona. The Bible is the precious book, bazalwane, ekwaziyo ukuyichaza. We praise the Lord, bazalwane. Hallelujah. Are you with me? Are we still together, saints? To God be glory. Ubonakalisiwe ngezikhathi zokugcina ngenxa yenu. Wabonakaliswa ngenxa yenu. He appeared from the womb of Mary. Akabonakaliswa namhlanje uJesu. Lo mhlabeleli uthi uma ebonakala thina siyofana naye. Very good, very good for the early church. That is the song that was very powerful and meaningful for the early church. Not now. Akazi ukubonakaliswa now. Njengamanje uphila kithi. Njengamanje uphila kithi because we are in the kingdom, he is in the kingdom. Uphila kithi. Uthi ngibanika inkazimulo enganginayo nobaba before the world began. Spiritual oneness, union and unity. And thina in 2026 sithi thina, "No, we want to see you physical." No, it doesn't work like that, bazalwane. Let us not put our mind into the scripture. Let us not put our minds, our knowledge and nuances into the scripture and experience. No, it is not supposed to be like that, bazalwane. First Peter, sibuyela ngale kuPeter la esikhona. First Peter chapter number 1 verse 22, verse 22 to 20 to 25. Yeah, I think so, to verse 22 to 25. Hallelujah, to God be glory. Senihlambululile imphefumulo yenu ngokulalela iqiniso. Imphefumulo ilalelwa, imphefumulo ihlanjululwa ngokulalela iqiniso, nize nithande abazalwane ngokungazenzisi. Thandanani ngokupheleleyo omunye nomunye ngenhliziyo. Are we communicating, bazalwane? Senizelwe kabusha, kungembewu ephelayo kodwa ngembewu engapheliyo, ngezwi eliphilileyo nelimileyo likaNkulunkulu. Nizelwe kabusha ngembewu. uPaul, uPeter lo. Hey, why Paul is on my tongues now and then? uPeter lo ekhuluma nebandla, bazalwane, uthi nizelwe kabusha ngembewu engabuniyo, ngembewu engapheliyo. Haleluya. Ngokuba yonke inyama injengotshani, nobukhosi bayo bonke bunjengembali yotshani. Utshani buyabuna nembali yavuthuka. Inyama injengotshani nobukhosi bayo, utshani buyabuna nembali yavuthuka, kepha izwi lenkosi limi kuze kube phakade. Yilo leli zwi levangeli elashunyayelwa kunina. uPeter lo ekhuluma ne-first century church, uthi senihlambuliliwe emphefumulweni ngokulalela izwi likaNkulunkulu. Amanye amagama, ukulalela izwi likaNkulunkulu, ulilalele, ulizwe, ulikholwe, ukuzalwa kabusha. During the time of writing kwakukuzalwa kabusha, kwakukuzalwa kabusha, ngoba babezelwe kwicovenant endala. Umahluko, kwicovenant endala bathi bezalwa khona bafa, ngoba that was the administration of death. Kwakuyinkonzo yokufa leyo, abazalwane, eqoshwe ematsheni, emadwaleni. Babezelwe. Manje ke ngokulalela izwi leqiniso manje sebezalwa kabusha. Ukuhlanzwa imphefumulo, ukulalela izwi, ukuzalwa kabusha. And uthi uJohn yilabo abenze intando kaNkuluNkulu ababezalwa kabusha. uPeter uthi ukuzalwa kabusha is being born again of the Spirit. Hallelujah, is being born again of the Spirit. Imbewu le engapheliyo esibazele kabusha, izwi leqiniso. Nizwile kuverse 22. Now ukuzalwa kabusha, not of the incorruptible seed, ngembewu engapheliyo, not of the corruptible seed, ngembewu engapheliyo, yizwi likaNkuluNkulu elimileyo kuze kube phakade. Kepha izwi likaNkulunkulu limileyo kuze kube phakade. The word of God lives and abided forever. Are we communicating, bazalwane? Are you still with me? In other words, they were born of the word which is abide and live forever. Bazalwa ngezwi elimileyo kuze kube phakade. That is to obey the truth. Ukulalela nokuzwa, ulenze izwi likaNkulunkulu, that is to obey the truth. Bazalwa ngalelo zwi and limile kuze kube phakade. And yilabo ababezelwe kwi-covenant endala. So ukuze baye kwi-covenant entsha fanele bazalwe kabusha, bezalwe ngezwi. We praise the Lord. Bazalwa ngezwi likaNkulunkulu. Umprofethi uMalaki kunento ayishoyo lapha in the book of Malaki. Hallelujah, we praise him, bazalwane. Umprofethi uMalaki kunento ayishoyo lapha encwadini kaMalaki, eMalachi chapter number 3 verse 1 2. uMalaki chapter 3 verse 1 2: "Bhekani, ngiyathuma isithunywa sami." Isithunywa sami, that's the messenger. Siyakulungisa indlela phambi kwami. Inkosi eniyifunayo, inkosi eniyifunayo, ekhuluma noIsrael uMalaki, inkosi eniyifunayo iyakufika ngokuzumayo ethempelini layo. Hawu bazalwane, if le nkosi yayizofika ngokuzuma ethempelini layo, namanje ngabe isazozuma after 2000 years? Are we together, bazalwane? Namanje isazozuma inkosi ukufika ethempelini layo, ukumisa umbuso wayo after 2000 years? Inkosi eniyifunayo iyakufika ngokuzuma ethempelini layo, nesithunywa sesivumelwano. Le nkosi iyofika iyisithunywa sesivumelwano. Enithokoza ngaso, bheka siyeza uJehova Sebawoti. We praise him, bazalwane. Ngubani ongathwala usuku lokufika kwaso lesi sithunywa lenkosi eyofika ethempelini layo? Ubani ongathwala usuku lokufika kwayo? Ubani oyokuma ekubonakaleni kwaso na lesi sithunywa? Ubani oyokuma ekubonakaleni kwaso lesi sithunywa lenkosi eyofika ethempelini layo? Ubani oyokuma? Ngokuba sinjengomlilo wocwengisisayo nensipho yomhlanzi. Hallelujah, to God be glory. Uzilungiselela lona ibandla, lihlanza ngesigezo samanzi okuyizwi, insipho yomhlanzi. Uyakucwengisisa njengomlilo ocwengisisa, refiner's fire and the fuller's soap, insipho yomhlanzi. Kwakunesithunywa lapha esasizolungisa indlela, bazalwane. Kwakunesithunywa esasizolungisa indlela and kunesithunywa esasizofika esiyinkosi, eyayizofika ethempelini lakhe. Akekho owayezokuma uma ngabe lesithunywa sofika ethempelini laso sesifika. We praise him, bazalwane. Zimbili ithunywa la. Kunesithunywa esilungisa indlela, kunesithunywa sofika esingumnikazi wecovenant, esingumnikazi wesivumelwano esisha ababesilindele. Umbuzo ke uthi, ngubani ongathwala ngosuku lokufika kwalesithunywa na? Ubani oyokuma ekubonakaliseni kwakhe na? We praise the Lord, bazalwane. Uthi uPaul encwadini yabaseGalatia, mase kufika isikhathi esipheleleyo, uNkulunkulu wathuma indodana. Okay, indodana yathunyelwa. Kunesithunywa esasizofika. We praise the Lord, bazalwane. Indodana yathunyelwa mase kufika isikhathi esipheleleyo, kunesithunywa esasizofika ethempelini laso. Bazalwane, asambisaneni. Indodana yathunyelwa njengewundlu elisusa isono sezwe, kodwa inkosi yamakhosi, kodwa imbusi wababusi wafika njengesithunywa ethempelini lakhe. Are we good, bazalwane? Abantwana bakwaIsrayeli bakwazi ukuthi bame, bakwazi ukuthi bathwale, bame phambi kaJesu uma ezelwa. Ngithi bakwazi ukuthi ame lesikhathi ezelwa uJesu, Jesus the incarnation. Bakwazi ukuma phambi kwakhe. Wayekhuluma nabo, wayeshumayela kubo. Siyamuzwa ekhuluma nabo kuma gospel ethi, "Kuze kube manje ngazalwa and ngafika ezweni ukuze ngizofakazela iqiniso." Sitheke, to this end is to say for this reason, ngalesi sizathu, for this cause, for this purpose, ngale nhloso, ngale njongo ngeza. No wonder why the Word became flesh, ulizwi waba inyama, ngoba weza kwakuyizathu nenhloso. Hallelujah. Weza, I came, I was sent. Indodana yathunyelwa, Nkosi yamakhosi yafika. At the end, indodana ifika during the days of the last days. Indodana ifika in the last days. Inkosi yamakhosi ifika. Indodana ithunyelwa in the last days, days of the last days. Indodana iyathunyelwa. Inkosi yamakhosi ifika at the end of the last days, imisa umbuso wayo. Kuthi izofika ngokuzuma. During this time of writing, we're talking about many, many, many years. Yayizofika ngokuzuma. Idelayile uma u-2026, isazofika ngokuzuma ukuzomisa ithempeli layo. Are we teaching, bazalwane? Inkosi yamakhosi yafika, umbuso wababusi wafika, indodana yathunyelwa. We praise him, bazalwane. Uyakhuluma ke nabo, bakwazi ukuma. Uyakhuluma nabo, uthi uma benihlupha from one city, balekani kwelinye idolobha, ngoba nizothi ngawaqeda onke amadolobha waIsrayeli, indodana yomuntu izobe isifikile. Uthi la phakathi kwenu kume abantu, kuma amadoda lapha phakathi kwenu angeke kubona ukufa enyameni up until ebona indodana yomuntu iza nenkazimulo kayise. Angisho phela usekuyi-oneness manje. Le glory lena ebenginayo umhlaba ungakasekelwa, angicela ukuthi ngibe kuyo manje. Iza nenkazimulo kayise in his kingdom. We praise the Lord, bazalwane. Ngamanye amagama, bakwazi ukuma during his life ministry, bakwazi ukuma phambi kwakhe. Babedla naye labantu, babelala naye, babehamba naye, bemlandela. UJesu wayene audience ayefundisa, bakwazi ukuma. Uyabona ukuthi uMalaki umbuzo wakhe u-eschatological. Umbuzo kaMalaki u-eschatological. Are we communicating, bazalwane? Umbuzo kaMalaki u-eschatological ngoba lento yokuthi ubani oyokuma, that was now about the judgment uMalaki ayekhomba kuyo. That was now about his coming as the Lord of Lords, King of Kings, Nkosi yamakhosi, umbuso wababusi. Now sibuyele kuPeter. Lowo ozelwe kabusha wayezo waye waye he was going to survive, lo ozelwe kabusha. Are we teaching, bazalwane? Ngokuka Peter, let me go back, bazalwane, kuPeter. Peter chapter number 1, where are you? Verse 24. We praise the Lord, bazalwane. We praise the Lord, bazalwane. Hallelujah. Lowo ozelwe kabusha wayezokuma kuze kube sekupheleni. Wayezokuma amelane nosuku lukaNkulunkulu kuze kube phakade. Uthi uPeter kuverse number 24, ngokuba yonke inyama injengotshani, nobukhosi bayo bonke bunjengembali yotshani. Utshani buyabuna nembali yavuthuluka, kepha izwi lenkosi limi kuze kube phakade. Are we communicating, bazalwane? Umprofeti uJoel uthi, "Ngiyowuthela umoya wami, ngiyothukulela umoya wami phezu kwayo yonke inyama," Joel 2:28. Sibuzile ukuthi what flesh is this? Inyama yiphi le abakhuluma ngayo lababhali laba namba besidida? This is the old covenant world, isivumelwano esidala lesibazalwane. The one that believed wayezokuma, whereas the one ongakholwanga, he was not going to abide, wayengeke akwazi ukuma kuzobe sekupheleni. Njengoba utshani bunga last forever, bazalwane, because the fashion zalomhlaba ababekuwo, izinto zalomhlaba ababekuwo was passing away, wawundlula according to Peter. Lo mhlaba wawundlula according to Peter, wawungeke ulaste forever lo mhlaba ababekuwo. I-covenant endala yayingeke ilaste forever ngoba utshani buyabuna nezimbali zabo ziyavuthuka. I-covenant endala le ney'mfundiso zayo, ama-teachings ayo, the rudiments, the stoicheia, izona ezivuthulukayo. I-covenant endala ney'mfundiso zayo ziyavuthuluka, utshani buyabuna. Njengoba utshani bungeke bulaste forever, yingakho ne-covenant endala ingeke ilaste forever. Ngamanye amagama, ithemba utshani lalinabo kuphela, masibheka i-writing kaPeter, ithemba utshani elalinabo kuphela ukuze liphile, ukuze buphile kuze kube phakade, kwakufanele utshani buthole umoya lo ingcwele. Okungukuthi ukuthola umoya oyingcwele, ukuthola isethembiso so that utshani bulaste forever. Saints, our teaching, ukuthola umoya oyingcwele, ukuthola isethembiso ukuze utshani bulaste forever. Angiphinde, bazalwane, isethembiso senyama, old covenant, isethembiso sotshani, old covenant, kwakukuthola umoya oyingcwele ukuze utshani nenyama kulaste forever. Ngiyokuthulula umoya wami phezu kwayo yonke inyama. UJoel ukhuluma ngenyama, uPeter ukhuluma ngeflesh and grass. Into eyodwa, inyama, which is flesh and grass, utshani, i-covenant endala. Ake siphinde uverse 24. Inyama injengotshani, nobukhosi bayo bonke bunjengembali yotshani. Utshani buyabuna nembali iyavuthuluka. Covenant endala nezimfundiso zayo kwakufanele ishabalale, ivuthuluke. UPeter usebenzisa inyama notshani, image yonyama notshani, isithombe senyama notshani uku-explaina i-covenant endala. Saints, are we teaching? Uku-explaina i-covenant endala eyayindlula, uPeter usebenzisa isithombe senyama notshani uku-explaina i-covenant endala. Nobukhosi bayo iyavuthuka, nembali yotshani iyavuthuka. UPeter encwadini yakhe uthi ke inyama mayithola umoya oyingcwele is to be born again, ukuzalwa kabusha. Inyama ewutshani mayithola inyama uMoya oNgcwele is to be born again. Ngoba uma ngabe sithi uJoel wayesho ukuthi umoya uthukululwa kuyo yonke umuntu ophilayo, uma ngabe sicabanga ukuthi kwakukhulunywa ngenyama nje, wonke umuntu ophilayo, ngabe wonke umuntu usindisiwe. Bafowethu, namhlanje asikhulumeni iqiniso. Lesikhathi umoya kaNkulunkulu uthukululwa during the Pentecost, ngabe wonke umuntu usindisiwe, and ngabe futhi asikho isidingo sokushumayela, ngoba insindiso ngabe kusho ukuthi siyithola automatic. Kodwa ngokuthi lento yayinge-covenant endala, umoya wathukululwa kwi-covenant endala ukuze inyama, utshani, bube nethuba lokuthola umoya ukuze kuphile phakade, to abide and stand the day of the Lord, ekupheleni kwey'khathi zokugcina. Are we good, bazalwane? Are we teaching? So uPaul uthi siyaguqulwa enkazimulweni siye enkazimulweni. Inkazimulo yayine inyama notshani babo nenkazimulo yabo, kodwa kunenkazimulo ekhona engapheliyo. Haleluya, to God be glory. Kunenkazimulo ekhona engapheliyo la kwisivumelwano esisha. Inkazimulo yotshani iseyimbalini zayo, bazalwane. Haleluya, are we communicating? Inkazimulo yotshani iseyimbalini zayo. So imbali zayo ziyafa, then kuphela inkazimulo yotshani. Uma nje imbali ingasenayo inkazimulo, uma imbali zingasekho lapho otshanini, and then kuphelile ngotshani. Lalelani, ngithi mina inkazimulo yecovenant endala yayikwi-law, inkazimulo yecovenant endala yayisemthethweni, inkazimulo yecovenant endala yayisemthethweni, and that was engineered and constituted around the temple, bazalwane. Inkazimulo yayisemthethweni kwicovenant endala, isuka lapha kwithempeli, isuka lapha ethempelini. Now uma ngabe ithempeli selibhidliziwe in AD 7, bazalwane, it was very critical and needful ukuthi ithempeli libhidlizwe in AD 7. Now uma ngabe ithempeli selibhidliziwe ngo-AD 70, and then inkazimulo yecovenant endala faded away. Inkazimulo yecovenant endala iphelile, ngoba sekuphelile ngecovenant. Uma ngabe imbali seyivuthulukile etshanini, sekuphelile ngalobo tshani. There is no beauty kulobo tshani, bazalwane. Hallelujah, to God the glory. There is no beauty kulobo tshani. Inyama mayisibunile, there is no beauty kuleyo nyama leyo. Are we teaching, bazalwane? Sithi ke uPaul, uPeter usebenzisa i-image yotshani, usebenzisa i-image yenyama ukuchaza ngecovenant endala, ukuwa kwembali nokubuna kotshani nokubuna kwenyama, nokubuna kotshani nenyama. I-covenant endala ibuna nama-doctrine ayo, iphela nama-doctrine ayo. Inkazimulo yotshani sembalini, imbali mayivuthuluka kuphelile ngotshani. Inkazimulo kaIsrayeli omdala, inkazimulo kaIsrayeli kwisivumelwano esidala yayilaphaya ethempelini, kwi-law. I-law iyona nto kwakuyi-order of the day laphaya ethempelini. Mangabe lingasekho ithempeli, ayisekho inkazimulo yecovenant endala. Are we teaching, bazalwane? It is over, it is over about the covenant endala uma ngabe lingasekho ithempeli. Inkazimulo yotshani, inkazimulo yenyama bekufanele iwe, bekufanele iphele, bekufanele ishabalale nge-transition period. Inkazimulo yethempeli, inkazimulo ka-Israel, inkazimulo ye-law ibishabalala as and when i-revelation knowledge irevealwa by the foundational apostle to the early church. Iya ngokuya iyaphela, iya ngokuya iyaphela inkazimulo ye-covenant endala, iya ngokuya iyaphela, ukuze mayisiphelile, then the church will come to the perfection, will come to the oneness, unity and union in Christ, will come to the glory, iglory okuyiyona oneness with God spiritually. We praise the Lord, bazalwane. I-nature ke yotshani nenyama ukuthi nje akulast forever. Ah, utshani nenyama kulast forever, yingakho icovenant endala yengeke i-last. Hallelujah, to God be glory. We praise the Lord, bazalwane. Ake sibheke ke quickly uPaul kunento ayishoyo lapha in the book of isikhathi senzani manje? Seku 1 hour 10 minutes, 8 minutes. UPaul kunento ayishoyo lapha ya encwadini yabaseRoma, chapter number 8, chapter number 8, verse 18 to 20, verse 18 to 20, chapter number 8, verse 18 to 20. We praise the Lord, bazalwane. Ngokuba ngithi inhlupheko zesikhathi samanje azinakulinganiswa nenkazimulo eyakwembula kuthina. The transition le, bazalwane, transition period. Inkazimulo eyakwembula ukuthini? Inkazimulo ngibanike yona le nganginayo nawe umhlaba ungakasekela. Now le nkazimulo kusafanele yambulwe. Ah, that's the sweetness of the Bible. Le nkazimulo safanelwe yembule. Now that is the fulfillment of oneness, unity and union with Christ and God, or with God and Christ. Kufanele yembulwe le nkazimulo. Hallelujah. Uthi ke lo baba, during the transition period, le inhlupheko, bazalwane, azinakulinganiswa nenkazimulo ezokwembulwa. Baphikelele kuyinkazimulo fanele yembulwe ngo-87. Uthi kuverse number 19, ngokuba ukulangazela kokudaliweyo, bamba lapho, kulindele ukwambulwa kwabantwana bakaNkulunkulu. Konke okudaliweyo kulindele ukwambulwa kwabantwana. Konke okudaliweyo akushiwo amatshe, akushiwo utshani, akushiwo imvelo loyibonayo, inhlabathi, kodwa kushiwo uIsrael. Israel was the creation kwi-old covenant. Israel was created, was born into the old covenant. So ukulangazelela kokudaliweyo, ukulangazelela kokudaliweyo, that is Israel waiting. Creature waited for the manifestations of the sons of God. To God be glory. Are we teaching, bazalwane? Are we teaching? Okay, do you agree? Hallelujah. We praise the Lord, bazalwane. Verse number 20, ngokuba verse number 21, I think I read verse 20. Okay, verse 20, ngokuba okudaliweyo kwabekwa phansi kobuze kungentando yakho, kodwa ngaye wakubekayo. They did not create themselves kwi-old covenant. Abazibekanga kwi-covenant endala, babekwa. Masingabuyela lapha emumva ku-Exodus, kuyothatha isikhathi, bazalwane. Babekwa kwi-covenant endala. Bambani lokho. The creature was made subject to vanity, not willingly, kungentando yabo babekwa. They didn't know la bantu laba, ngoba bathi bebuzwa bathi noma ngabe yini esiyenzayo. They didn't know, not willingly, but by the reason of him who subjected them, the same hope. Now sithini-ke, bazalwane? This time babelindele ukwambulwa kwamadodana kaNkulunkulu. This time of writing babelindelwe ukwambulwa kwamadodana kaNkulunkulu. Indodana iyambulwa ngobundlalifa, indodana iyambulwa ngobudlalifa. Indalo, imvelo yayilindele imvelo, indalo, imvelo, uIsrael wayelindele ukwambulwa kwamadodana kaNkulunkulu. uPaul uthi lapha ku chapter 4, the book of Galatians, uthi indlalifa ayihlukile ku servant, ayihlukile kusisebenzi indlalifa until kuze kufike isikhathi esimiswe uyise. Yabona, kwakuzindlalifa laba ezazingahlukene noIsrael owayengakholwa until kuze kufike isikhathi laba babekholwa bakuzindlalifa ezazingahlukile kubo, kodwa until kufike isikhathi ukuze zambulwe. Now ibandla ke lithi la singabantwana ngesethembiso, singabantwana, sizindlalifa ngesethembiso. That is the transition period. Khuluma indaba kaRomans chapter 8. Singabantwana, sizindlalifa ngesethembiso. Now uIsrael kwicovenant endala owawungakholwa, apostate Israel, Jews, bathi ke bona thina singabantwana bakaAbraham and yithi indlalifa. Uyayizwa leyo conflict le, lowo mbango lowo? Singabantwana ngesethembiso, kusho ibandla laba bangakholwa, the old covenant apostate Israel. Singabantwana, yithi indlalifa. Nina elilokhu nisitshela ngalo Jesu wenu wafa wavuka, niyasithuka ngoba yithi abantwana ngokuzalwa uAbraham. Ngithi ke mina ku Romans chapter number 18, uPaul la ngoba ethi nje, ngoba ethi lapha ya ngokuba ukulangazelwa kokudaliwe kulindele ukwambulwa kwabantwana bakaNkulunkulu. uPaul ngoba esho njalo lapha, ethi kulindelwe ukwambulwa kwabantwana bakaNkulunkulu, the revelation of the sons of God. Uthi lapha in the book of First Corinthians chapter 3, uthi lokhu kuyovezwa umlilo. Uyakhumbula ethi akekho obeka isisekelo esifana nalesi abantu bakha ngesiliva, ngegolide, ngotshani, nangani nangani. Uthi kodwa umlilo uyoyitesta lento le. We bless the Lord, bazalwane. Awanye amagama uthi uPaul, no, it's okay, nina nizindlalifa ngoAbraham, asilindeni ukwambulwa kwabantwana bakaNkulunkulu sibone ukuthi ngobani. Uyawukwazi ukufunda umqondo kaPaul njengoba ngufunda. Njengoba kunalombango la, persecution, kune conflict during persecution, libulawa ibandla, nina eningakholwa niclaima ukuthi ningabantwana, nizindlalifa ngoba nizalwa uAbraham by birth, physical birth. Thina sithi sizindlalifa ngesethembiso. Asilindeni, there will be the day la kuyorevealwa khona the sons of God. Are we teaching good, bazalwane? To God be glory, hallelujah. So ukuza kwenkosi kwakuneyinto zakho, bazalwane. Ukuza kwenkosi kwakunama event azokwenzeka. UJohn uthi ozemva kwami uyonibhabhadisa ngomlilo nangamanzi, ngomlilo nangomoya, sorry, uyonibhabhadisa ngomlilo nangomoya. So i-judgment leyo, i-judgment ikuhlukanisa kwezimvu embuzini. I-judgment leyo ukuhlukanisa kwey'ntombi ezinhlanu ezihlakaniphileyo ney'ntombi ey'nhlanu eziziwula, i-judgment leyo. So okudaliweyo kwabekwa phansi kobuze, was subject to vanity. Okudaliweyo kwabekwa phansi kokuthi kungentando yakho, kodwa ngayo wakubekayo. Lokhu kwakuzomanifestwa ngo-AD 70. To God be glory. Saints, in wrapping up, uverse 21 to 22, ethembeni lokuthi nakho okudaliweyo kuyakukhululwa ebugqileni bokubhubha kuze kube ngukukhululeka kwenkazimulo yabantwana bakaNkulunkulu. Yayinethemba indalo, i-creature, i-creation yayinethemba. Israel wawunethemba lokuthi bayokhululwa ebugqileni laba babekholwa. Bazalwane, we bless the Lord ngokuba siyazi ukuthi konke okudaliweyo kuyakubuka, kuyabubula kanye kanye kunezinseka kuze kube manje. I-creation yayibubula, groaneth and travaileth in pain kuze kube manje, ngoba ebhala nje ngalesa sikhathi yayibubula. I-whole creation yayibubula, groaning and travailing in pain kuze kube manje. So the whole creation, imvelo, okudaliweyo, the flesh, the grass, ngokwe image kaPeter, yayibubula. The flesh, the grass yayibubula, ineyinseko, travailing kuze kube manje during the point of speaking and writing. Ngoba ibubuliswa yini imvelo? Why ineyinseko imvelo? Why uIsrael okholwayo uneyinseko during the transition? Ngoba as long as the king has not come, as long as the Lord has not come, as long as the messenger of the old covenant has not come, imvelo yayibekwe phansi kobuze. Creation, Israel was under bondage. Are we communicating, bazalwane? For as long as the temple was still standing, the creation was vanity to bondage. Uma nje lisamile ithempeli, kusho ukuthi kusene-glory ye-covenant endala, and iglory ye-covenant endala is putting the whole creation, uIsrael, under bondage. So bekufanele ke ithempeli liwe ukuze the Lords of Lords afike, the King of King afike, the messenger of the new covenant afike. "Behold, I send my messenger to prepare the way for me." Angizothumela uJohn. UJohn uma ngabe efika ethi, "The one that is coming after me uzokunibhabhadisa ngomoya nangomlilo," akasho into eyayizokwenzeka during the transition period, akasho into eyayizokwenza during the live ministry, kodwa usho, this is the eschatological statement esho uJohn lapha. Usho ekugcineni kokuphela kwezikhathi zokugcina. Usho uJesu uma ngabe sefika ezo separate izimvu ezimbuzini, esezo separate the foolish virgins from the wise virgin, esezo separate the tares ngesikhathi sesivuno. Ingakho mawuzofunda the Book of Revelation, ikhuluma ngengilozi yayiphethe isikele elikhulu lokuvuna. That is the end of the old covenant, ukuphela okanye kusekugcineni kwezikhathi zokugcina, lapho khona the messenger, sithe there are two messenger, lapho khona the messenger of the covenant, of the new covenant, will come. And who shall abide? Ubani oyokuma? Ubani oyothiwa will come? Who shall abide at his coming? Sithe ke during the transition period bakwazi ukuma naye, bakwazi ukuxoxa naye, bakwazi ukudla naye, belala naye, behamba naye, kodwa who shall come, who shall stand? Stand? Who shall abide? Uma yena eseza njenge-messenger ye-new covenant, uma yena eseza esezomisa the kingdom of God, uma yena eseza esezokwenza i-separation, bazalwane, esezo-reveala the sons of God, esezo-reveal, esezokwenza i-manifestations of the sons of God, yilapho-ke esithi the whole creation, the whole Israel was waiting, ngokubhala kaPaul in the book of Romans chapter number 18, was waiting for the revelation and the manifestation, ukwambulwa kwabantwana bakaNkulunkulu. Abantwana bakaNkulunkulu, let me tell you this, bazalwane, I submit to you today, abantwana bakaNkulunkulu sebembulwa, abantwana bakaNkulunkulu sebavezwa, abantwana bakaNkulunkulu, they are in the kingdom. Thina, mina nawe, now in 2026 kufanele sibizele abantu embusweni kaNkulunkulu omisiweyo, kufanele sibizele abantu embusweni kaNkulunkulu owamiswa in AD 70, kufanele sibizele abantu lapho kukhona khona abangcwele, lapho okwembulwa khona abantwana bakaNkulunkulu. To God be glory. Lapho okwavezwa khona abantwana bakaNkulunkulu, lapho okwakhululwa khona the whole creation. When the fullness of time has come, God sent forth his son to born under the law, born of a woman, to redeem those that were under the law, ukuze akhulule labo ababe phansi komthetho, to redeem the whole creation that groaneth and travaileth in pain up until during the time of writing, approaching AD 70. So the old covenant yayiphansi kobugqila, yayiphansi kobuze, yayicindezelwe, yayineyinseka, ilindele the revelation of the manifestation of God. The manifestation of God has taken place, bazalwane. Ukwambulwa kwabantwana sekwenzeka. To God be glory. This is where we are calling each and everyone. He heareth my word is saved now, but he does not believe is damned. Now, when I pray, when I preach like this, he does not believe is damned by the word, not by me. We are not here to judge the world. We are not here to condemn the world. So as the Son did not come to condemn the world, but we are here to call people unto the kingdom of God. Sizonibizela, sizobabizela embusweni kaNkulunkulu omisiweyo nowamiswa lesikhathi kwembulo abantwana bakaNkulunkulu. To God be glory. Hallelujah. Baba, siyabonga egameni lika Jesu namanje kuseni. We give you the honor, the praise and glory. Sibonga nje ukwazi ukuthi your kingdom umisiwe ey'nhliziyweni zethu, in our lives. We thank you for your greatness. We thank you for your presence in our lives. We thank you for the kingdom that you have established, and we reign together with you kulo mbuso owumisileyo ey'mpilweni zethu, kulo mbuso owumisileyo ey'nhliziyweni zethu. We thank you for the revelation knowledge by the foundational apostles. Ingakho sithi asikwazi ukukhonza ngokungazi, ingakho sithi we'll never worship you in ignorance in this time. Father, at the exposition of your word, life overflows. Let it flow. Kuloyana naloyana naloyana olalele these teachings right now this morning. Impilo mayichichime, abundant life. This is what is speaking over their lives. Because listening and comprehending your word to the uttermost, life overflows in us. Let it flow from their spirit out. Let it flow from their inner being out. Egameni lika Jesu. Siyabonga uNkulunkulu wethu. We speak blessings over their life. We speak protection. We speak life. We speak prosperity over their life. Because when the spirit is healthy, and then the surroundings will respond. When the believer is walking in the truth of life, who is walking in the fullness of life in you, the outer surroundings, the outer environment must respond, must respond, must respond. We give you the honor, the praise, and glory. We thank you for the answered prayers that men and women of God are coming to the knowledge of the truth, even in this hour, Lord. We speak blessings over blessings, grace upon grace. Hallelujah.